kwthar ba tamsuk ba lekha. Bo jogo sahama phaidi hinwi. Phone chi teisa khaima nai ang ble tamsuk ba lekha phainani. Mo bono thokai khe se ayang thang bair khainani boyarno. Uff, thokaina bo kom khai bokhorok nangya. Bokhorok gwnang no ang. Uff, le suka bo bo. Oh, nwng ono lejak khna na? Aw, ang phaima baluk kha oro. Ang khai teisa se phone khaina nangan hin tongma tang sok pai ang tokha hinwi. Akon, phaikhe na bwla? Aw, ang miya saba tokha na bwle no. Tam, rang de? Oh, tukha. Abo rang kisa kam nangwi se nono ma saho sio. Khe hai phano nwng le rang mang san tongo. Nwng ano imang rok hai khaini ya bwla? Khaiya, nwng ano bisas khaiya da bo. Ang ano kubui kubui hinwi uansugo. Nwng ano bisas khaidi, ang nono atwi khaiya. Akon bwswk nang ba? Nwng no sakha bwla miya ang nono. Nwng tukhna bwla aswk no. Tukha tuman to. Oh. Ang nwng ano bisas khaidi do, khaiya tang di. Bui hai tang di, uansuk di ano. Ang atwi khaiya nono bui hai. Akon, nwng rang tuma se hodi dakti. Akon. Nwng je samani aswk no tukha do. Aw, aw, aw. Phiya nwng buji da ano tha thokai di phiya. Thokaya, thokaya, o ma, nwng ano bisas khaiya da, ang atwi wngya. Abo kam nangwi se, ekdom ebe sanya khe wngliya, atwi wngwi se nono ma sanchi o ang. Ani joto duniya se nwng le no. Aw. Phiya, ani thani buisuk le rang puisa rok kwrwi do. Ano ta thokai di phiya no. Thokaya, thokaya, o ma, boro thokai tongnani ang. Ang nono bwkha bai no hamjago. Iko ang nono atwi nono sata ani samung nangwi bipod nangwi no ang nono rang san hota. Ang bwkha bai hamjakya khe nono sa san kamung ba. Ang thaka do, ani ayang samung nang tokha, atwi se. Ang tei nono tini jora ri malang liya. Do, teisa ang ulo sahoran do. Aw, aw. Ehe, ehe, thokaya. Ang phaya no. Saimaliya bahai bongno. Phiya, bo ano atile khaiglak. Naigna ta. Uff, mo ani khumbar bo tamsuk le tongkha. Daktin phai belai khe. Tini tamsuk le tongkha. Mo naisingmano hindi le le o. Oh, phaikha bole. Le jakha na na? Ah, bora asuk le tongla. Abo kisa samung nang tongwi le thaka. Ta to to, hindi le ma naisingwa ang khai bisi. Nogo bo kisa mung kok khai okhna nangya da ba yang yang kisa ma songno baba songno kok khai okhna nangya da ba. Thokai. Lejak suka ang khai. Ah, ma songno baba songno yang yang sao kisa gurogwi se okhna nang kai ba somoi nang thang ta nokni phatsa ka okhor maya. Malai nang kai ba thokai kabuna nangya da ba. Aw, abo to. Iko ang nini bagwi rang tumani. Uff, rang puisa to nangya, ang nung bai kaijak phuru bike rok ma khaino chajago. Kaijak phuru, kaijak phuru ngan ta, tang nahadi hindi. Nung bo aso hamjagwi rimani narwkya hwnkhe ba chajaya rok wngano. Akon, nwng le kaijak phuru, kaijak phuru hinsa, buphuru kaijak na ba? Dakti kaijak side, dakti twi side. Kaijak nani no, ang nogoro bo samung pailaiya, ang thangana. Akon wansuk de dakti khaidi do. Nwng ta wana da aboni bagwi ang nogo samung rok pailaiya wng suka. Akon. Mono ta, boya no ta ni khom khom. A kwthar no ba ang hain se thokai toni o. Bono rang ma khai nungo min thani ang. Baba, no ta tongse baba. Ah, ego achuk tongkha ta babu, tamo sadi. O baba. Sadi. Ah, kok thaisa nwng joli na. Joliya, joliya sadi. Baba, chini dolo khai mobile kotor kotor twiyo. Ang tabuk mobile kaisa bo kwrwi. Baba, ano mobile kaisa pairina ba? Hai, babu, nwng ba koroi ni bwsa, koroi haino tongna nangnai ble. O, bui sara duniya no nwng wansuk khai wngya ble. Baba, bui khe kotor kotor twi tong hwnkha, hwnkhe twino muchung ya di ba, baba? Abo to nangma kok no, kintu nini nupha khe paisi rimaya. Baba, ano mobile kaisa pairi di, baba. Hai ri, nwng bo tam sanani babu. O numa cherai phangsini nono khip kwlangwi ang jala manjak suka. Hi o keypad mobile bai phano choli sidi. Uff. Mole ete baba, tin dolo kai isuklo mobile kotor kotor twi jao aina hai. Ete baba. Abo bai tabuk to koroi babu, rang puisa koroi bile, nung twi kheno ma choli sinai. Baba, ang wngya. Nwng bwtwi buphang ano mwtwi mobile risa. Nwng bo sai man na bile, ni buphang thani kisu se koroi. Abo ang kisu ang simi. O, bui nogo tin togoi 50 taka hajira mano. Abo bai se nono usuk Usuk ni usuk khai kana ble. Ni lama no tip tong, tim tong tok tong de. A lama ang mana nango kotor. Chini dol ha kotor kotor twi tongo. Ang khe chikon. Mobile la chuma jang bes beng jaga no. Buphani kok da nung mani ak ba tha khe riya no. Baba ni mukhe mobile wngya ta ang nas na ya hini ni mobile kam nang ya. Hai re. Omo to tabukni cherai rok kusta phano line koroi. Ani to line koroi koroi buini phano line koroi. Ekdom che mo cherai rok no tam bo khainani. Oh, aro asuk sigana ko. Ma, mobile kaisa kotor tongkha ka. Ang bwrwi bai busuk arang kha kok salai kamo. Oh, tin dolo khai. Bwrwi bai kok salai tongo, call khaiye. Ani khe kok se kwrwi. A Bablu tam khaisa nung ro. Ah, baba. Kono ya. Bagwi mobile kaisa kotor no pai tukha. Pa, ah, baba. Naithoka. E, naidi ko, bail khai choli de, o mobile kotor mankha nai. Ji jate mate ya. Wngya baba, wngya. Naidi. Ang kebe kok saya. Nini nuphani sonman no narwk de. Ah, baba. Da ka. Bablu no mobile pai rimani tambo khai tongkha o cherai. Mo kicha ukulok twi khenai ma naisinai. Yakhaile o cherai. Tabole phone call khainai gana bobo ta khai tongkha. Oh, call habikha. Hello. No ta khai tongsa. Yalo. Ba. Nung ano pogoi de thakai tamo. Pogna to kok ya. Oh, baba na busu thakai mobile kaisa naha sai da ma. Nung to kun sai miya. Nano salo 100 ba 1000 phang call khai di. Nago horo phang call khai di. Nung jephru call khai kai ani bwkha busu tongthok. Ba, tam khainani, do nung bai tang malainai, tang malaina ba. Oh, no ne khamo tongmani ya. Nung ta hai to, phade bodi malainani saka de. Nung mo naithogo de. Bwkha, busu kosto man sai de ma. Baba no khibi nang mami song nani. Ba, akan, nung kam paliya. O yar, ni sakal likta khai da. O yar. Gopal bazar o sakal duan tongo, aro likta ni de ya. Dak de phai de. Kaham tong na ble ya. Dode, ang naising tongo, yar, chwng school thang rwna do. O yar, dak de sakal likta na akan phai de. Wak bahan ma je kisa, wak bahan kisa paitani ma je chalai na yar. Ya, jo chamung to haya. La, la, samno, samno call khai ta. Ani yano si call khai baba. Ya. Hello. No, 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 no. Hello, nung sabung khaba? Moda. Moda nono mobile pai riya. Ha? Moda mobile pai ri. Ha? Ai, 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 ai. Nini bagwi da ang bui bai sui musuk hinjaknani? Nung simi nogo kainai phaidi. Nono yathek subai rimai khe ani bumung bo puya. Phainai di. Ei, Khumbar, Khumbar, khana gari, duar khulo gari. Hai, nung boro ro phaila ta khana phaila nung ro. Akon tangwi phaiya tong hano nung bahai hana ati khega hano. Baba nogo tongo khanai riwa. Akon nung boro kaijak nang hamla lakha. Sabe kaijak nang hamla sano. Akon na bani cheble baba se. Tamai se na laga nung ano bahai hana ati khega la hano. Kosto khe kok sadi baba khanai riwa no. Khana tun ta tamung haba. Hai. O baba. Thabla ma tingmo khai. Oke boya baba ani dol se. Ko tale bai ni kok khanawi sungnai phaimani. Tam thokai sa sano. Nung dele dele ana su. Tam thokai sa ba. Thoke rang na ma khai. Wa che ri kala. Oi bas. Ni mo tamo. An nogo phai de nong an chere no ting tong an sigang go. Busuk busuloi. Nokolang de oro ne. Oro ya ana busuk rang thok ka ne. Norok tam lai tong abang khna na naya. Thani oro ne. Ako rungjaya bwsarok. Nung buji gana. Buji na naya kudi kudi. Ani kok no kisa buji. Rungjaya cherai rok moro goro boro phaio ro tin tong phai. Ano buji gana ba. Ang buji na naya thani oro ni kusi kutul de. Ani kun thokai kwrwi. Oro ni kusi kutul de. Sung nai. Oro an cherai no dunam khaina phaio na. Dunam ni bagwi phaiya. Rungjaya da norok nogo. Uti ing tong phai buini nogo phaiya. Kutul de, oro ni kutul de. Ang nong buma khangnai kicha pan naising namu je kudi. Nung oro kusu kutul de tabung na. Thani, thani, thani. Kudik, kudik. Khna de. Kudik. Kaka. Nung ni jiba hain darai no nin bwsajwk ba mutengo. Kudi, kudi. Ang nini kok kunta khna nam naiya thani. Thani nung oro ni nos nokhol di. Thani nokhol di. Bisile hamani nin bwsajwk bo. Thani, thani. Kudik. Yang, yang thai oro hai o ting tong phai bai. Baba, bo thokai se sao, ang taji no phai ano dunam khaina nai tong phai oro. Ang bujo mating, nung kokhono ba twi ingya na. Boroni bomo, buma bupha bo kisa phano phurung jagya cherai rok. Phurung mang kwrwi buma bupha bo, bui nogo phai o, mo tabuk para o bui khna khe tamo wngna ne? Bo se ano dunam khaina nai tong phai ni ada. Haye. Ekdom se ang khe rino se muchung tongmani tei bo se. Ui hoka si chakhamung baba bono. Acha mati. Hingke nungo ang kainai hima jaga raji tong na ble. Hai tang hima kok baba, ang tang raji wngya tong na. Mo hoite nogo si tongo. Mo kuno mo bai tongma chama rok kwrwi na ble. Kwrwi baba kwrwi bo thokai si ano ahai si dunam khaina naio. Hai cherai rok tabuk ne be behiya buti bung tong phai bai. Akon. Oh ma. Tei kisa bagwi bachikha baba saima kang kaile. Oh my, oh my, oh my. Tini phaikha tu. Phaikha tu la tini. Phaikha tu. Ta su chok chok sa nukha. Ta ano doba dibi kok sa sa. Nukra kana tongo ang bagwi se ang muti khe kok sa rwno no. Yana 5 taka se ano riya na bwla bai ni khobor sai tongkho. Uff. Nwng bujina nango bwle na? Ta bujina ne, nini tei masa bwrwi tong sa de. Koroi, koroi, koroi. Ano 5 taka rang sama siriya, bai to bai, tei masa bwrwi tong ne ne. Nwng tini simi ano ang bai kok ta sachira, ano buma kha pata na si phone phan. Phone phan ta khadi ang thaka. O Kormoti, nwng bai apte o, nono se ang asai tongmani. Baba no thoro mobile paiba ba, mobile no kamori diya. No ana, adi ta tongori. Ang hai tangni khe ba, dukhu nango. Norok bo joto dukhu nangjakbai na. Ang bo kosto ma jukha. Baba baba bujago. Ang buri baba bujago. Ang buju kosto sasinani. Ahai tangni khe ba. Saka.